الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا وحبيب إله العالمين محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجز وطهرهم تطهيرا. على الحكيم في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم. Ti paɣiri na gaŋ Naawuni Kudratu Jabbaru naa ni ni'ima gahinda niŋ ti o ti ti nyɛvili ka ti ti alaafee, ka lahi niŋ ti iko ka ti laɣim ni ti tuɣi ti karim ka yɛra alhamdulillahi rabbil alamin. Ka ti zaŋdi lala fursa ŋɔ n-suhuri na gaŋ Naawuni ti talahi nim ban daŋ ti kiyoma maa, n Duuma Naawuni deem bɛ saani, Naawuni niŋ ba rahama, n Duuma Naawuni zom ba nambɔɣu. Ti mi ban na be ti nyɛviya ni ti yino kam zaa sahi paami n Duuma Naawuni bahi n-ti bahindi suŋ. Ban ka alaafee yoma ni katiŋa, n Duuma Naawuni tim ba alaafia. Ti mi ban mali alaafee ŋɔ, n Duuma Naawuni pahi n-ti alaafee. Ti suhuri na gaŋ Naawuni n alifa kpamba n yab nima, Naawuni o yon ya sanyo viɛlli. Ti paɣiya n Duuma Naawuni pahiya annabi daraja, annabi da alibarika ni annabi haske. Naawuni sɔŋya ni o sɔŋsim. Ka ti zaŋdi fursa maa suhuri na gaŋ Naawuni limama nima, Naawuni pahiya mustajaba. Lala nyɛli afa kam ŋun niŋdi tafsiri goli ŋɔ ni, Naawuni o niŋ ti katari suŋ. Nanima yi ʒiri ʒili, ti suhuri na gaŋ Naawuni, Naawuni sɔŋya, Naawuni sɔŋya yi nam hachi ni nyɛ shɛŋa zaaha, n Duuma Naawuni di mɔŋya li. M banima, m manima, ti suhuri na gaŋ Naawuni, Naawuni di chɛ ka yi wahala bahi yoli, Naawuni sɔŋya ni o sɔŋsim. Lala n-nyɛli ka ti suhuri na gaŋ Naawuni, ti mabihi ban rɛkɔɔdiri ti programs ŋɔ maa, FM stations ŋɔ maa, North Star, Radio Diamond, Tawassul, Suhupiɛlli Radio ni Amaana. N Duuma Naawuni o yon ya sanyo viɛlli. Jihadi ni ka yi be Naawuni, Naawuni ni yon ya sanyo viɛlli. Yi management, yi staff maa ni mashina nim maa zaaha, ti suhuri na gaŋ Naawuni ni o guli di zaaha. N Duuma Naawuni o niŋ lala ti ti. Lala n-nyɛli ka ti suhuri n Duuma Naawuni o pahi n-ti zuɣusuŋ. O ni ti ti zuɣusuŋ shɛli maa, n Duuma Naawuni pahi n-ti li. Lala n-nyɛli ka ti suhuri o pahi n-ti nasara ti biɛhigu kam puuni. Ka ti suhuri o, o di woligi ti mini Annabi ni o yiŋnima tarfata aynin abadan fi dunya wal akhirah. Naawuni ti suhira dunia nyaaŋa zuɣu ban yuri Annabi mini o yiŋnima, n Duuma naan laɣim ti mini ba. Naawuni niŋ lala ti ti, ti paɣiya. Lala n-nyɛli mabihi yuuni ŋɔ tafsiiri ti taache ni dalin shɛli nyɛla Alkur'aani ni Ahlil Bayt, Annabi yiŋnim maa. Ti taache ni nyɛ shɛli m-bala yuuni ŋɔ, Alkur'aani ni Annabi yiŋnim maa, Alkur'aani ni Ahlil Bayt, Alkur'aani ni Ahlil Bayt. Ka yirim ka di mi yina lala maa. Di chanimi ni di teei Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amaana shɛli din be al'ummanim zuɣu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam pɔi ka o chabisi dunia ŋɔ, o yɛlli bu shɛm ka yɛra, inni tarikum fikum athaqalain kitab Allah wa itrati ahla baiti ma in tamassaktum bihima lan tadillu min ba'di abada. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka o yɛra, hakikatan ni ŋuni annabiya o chanimi ka chɛri shaara bintimsa ayi. Kitab Allah, n Duuma Naawuni litaafi Alkur'aani, wa itrati ahla bayti, ni n zuri'a ban nyɛ n yiŋnim maa, ma in tamassaktum bihima lan tadillu min ba'di abada. Di ku tooi niŋ ka yi gbubi dibaayi ŋɔ ka bɔrigi kuli mali wara, yi pala ban ni bɔrigi. Mabihi, mulahaza shɛli bela kpɛŋ ŋɔ ka di simsi ka ti mali zaɣa ni lala yɛtɔɣa ŋɔ maa. Bin dibaayi ŋɔ maa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam o zaŋla sifa shɛli n dalinli ka yɛli ni bin timsa shaara bini din tooi kana sikil ka di yɛn nyɛla sakil din timsa, di mi tooi kana din nyɛ binshɛɣu din nyɛ shaara bini samim. So di zuɣu di yini kam zaa ka a boli di tirila maana yini maa. Din bin timsa bee shɛhira bini. Ninsalinim biɛhigu puuni kpahimmiya, bɛ ti yɛla ni bini yaa kaza nyɛla shɛhira bini, wula n-nyɛ li? Di yi paai niŋ nimmohi a bi tooi nyari li dara din mali shɛhira maa. Shee a yihi laɣim maŋa, bɛ ti yɛla ni loori palli n-yina ka di mali shɛhira. To a mi ni yihila liɣiri laɣ kara ka naan tooi nya li. Bɛ ti yɛla ni bini yaa kaza di timsa n-ti a bi niŋ nimmohi a pala ŋun ni tooi wuɣi li. To anabi ni ti yɛli lala maa, bini timsa bee shɛhira bini dibaayi di baŋsiri ti mi ni ti niŋ hankali baŋ kaman di yi pa a niŋ nimmohi, di yi pa nimmohi ka a niŋ, a pala ŋun ni tooi nya li. Di zuɣu Kur'aani ni Ahlul Bayt, Anabi ni boli li bin shaara bin timsa ayi maa. N parisirila m maŋ ka parisiri m mabihi ni ti neema ka mi ni kaman nimmohi yɛla m-bala maa. Maadaama di nyɛla shaara bini ka nyɛ bin timsa yaha, ayi, a di ku tooi doya ni soochi ka chaŋ ti kpuɣi li, a bi labi, a bi pihira. Shee a niŋ nimmohi ka naan tooi niŋ wula n-tooi paai li. Di zuɣu ka ti lɛbigi yɛri li daa'iman ni di tooi nyɛ zaashee ʒini ti hankaya ni, di timsa ka di ko ka di mali shaara. Di zuɣu niŋmiya nimmohi ka leei ban su Kur'aani ni Ahlil Bayt. O baŋsiri ti ni o Ahlil Bayt maa fi ummati ka safinati Nuh man rakibaha naja wa man takhallafa anha gharaka wa hawa. Ni o Ahlil Bayt maa o al'umma puuni yaa bɛ zaashee al'umma maa ni ŋmanila Annabi Nuhu ŋariŋ la ŋun kan kpɛri ni tiligiya, ŋun mi ŋmaligi ka chɛli o luya o mi niŋ hallaka n Duuma Naawuni kum ti ni lala maa. O lahi tiriti ishaara ni ti baŋ o gbanlaŋnim maa bɛ nyɛla 40 ka o yɛra al-a'immatu min ba'di isna ashara awwaluhum Aliyu wa akhiruhum al-Mahdi. A'immanim maa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa gbanlannim maa 40 n-nyɛ ba. O yɛli ni bayan o nyaaŋa bɛ 40 maa bɛ tuuli n-nyɛ Imam Ali ŋun pahiri ayi, bɛ bahigu mi nyɛla Imam Mahdi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ni ti ti lahabali shɛli m-bala bɛ 40 maa. Bɛ 40 maa yi wumdi ka ti kuli booni bɛ yuya Imam Ali, Imam Hassan, Imam Hussein, Imam Zain al-Abidin, Ali ibn al-Hussein Zain al-Abidin, Imam Muhammad Bakir, Imam Ja'far al-Sadiq, Musa Kazim, Ali Rida, Imam Muhammad Taqi, Imam Ali Naqi, Imam Hassan Askari, wa Imam Al-Hujja Aljalallahu Ta'ala Farajahu Sharif, Imam Al-Mahdi m-bala maa. Bɛ 40 ŋɔ ka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bani n-su lala amaana din dalim o dundɔŋ ni, ni amaana shɛli din nyɛ tuuntali shɛli o ni tahi na ti ti al'umma maa. Mabihi, n Duuma Naawuni baŋsiri ti Annabi yi yɛli yɛtɔɣa, kpuɣimiya li ni nimmohi. Miriya ka yi zaŋdi annabi yɛla n-vuuri tiŋa. Ʒaamani daɣiya, ka biɛhigu maa daɣi. Din mi tahili nyɛla miisim gap n-kpe al'umma maa mini annabi sunsuuni. Yi maari ni yɛn nyɛmi musulinim hala nyɛla shɛli annabi ni mali hali shɛŋa mi ka di nyɛ shɛli dabam. Di be. Ɔ di mi di gbuligimi, di bi kpaai bahi. Maadaama nyɛvili ni na beni maa, ti na n-tooi n adjust ti maŋa m-mali zani. A ni na bi kpi maa, chance na beni. Ti kpaŋ ti maŋa ti yino kam zaaha m-buɣisiri ti yaa tariga. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wahal suma maa, wa innaka la ala khuliqin azim. Ka ti kpaŋ ti maŋa labina ti gbubi annabi hala maa. Ka n Duuma Naawuni baŋsiri ti annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. N Duuma Naawuni bi niŋdi al'umma azaaba maadaama annabi be bɛ ni. Ti kpaŋ ti maŋa m-bo zaashee ti annabi ti ni. Sokam kpaŋ o maŋa ka a mali zaashee suŋ n-ti annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ni. Ti niŋ lala ti ni tiligi dunia ʒii maa saha maa bi waɣa, di pɔri pam, din beni maa bi yaɣi lala. Ti zomiya Naawuni ka niŋ lala maa m-paligi Annabi suhu. N Duuma Naawuni ka o bɔri ni ti baŋ Annabi zaashee o sani, ka yɛra ni o mini o malaaikanim zaa ŋun na gaŋ Naawuni Kudrati Jabbaaru na. O mini o malaaikanim zaaha baakidaya daa'iman bɛ niŋdila sɔlaati tiri Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka naan tom boli mu'minnim zaaha yaha ni mu'minnima niŋmiya sɔlaati ti Annabi, ka yɛri Kur'aani puuni, Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Asani ghafara Allahu lakum. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. وثالث حبا لنبيكم وأهل بيته بأعلى أصواتكم. اللهم صل على محمد wa ali Muhammad. Ti paɣaya Naawuni o laɣim ti zaaha niŋ Annabi rahma puuni. Naawuni laɣim ti zaaha niŋ Annabi haske puuni. Ti paɣaya Haji Adam, a ni pahi ʒii maa haske. Bismillah Haji Adam. Muhammad Rasulullah. Ya ahla bayt Rasulullah farqubu fardun min Allah fil Qur'an anzala kafakum min azim ash-sha'n annakum man lam yusalli alaykum la salata lah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Hum nurullahi jalla jalaluhu. Hum at-tin wa-z-zaytun wash-shaf'i wal-witr. ولولاهم لم يخلق الله آدما ولا كان زيد في الأنام ولا أمر ولا سطحت أرض ولا رفعت سماء ولا طلعت الشمس ولا أشرق البدر. قبيلة هاشم لم تزل شرفا من أزل. توليتم أو تهاليتم قبلتم أو تعاديتم ندمتم يا تلاميذ محمد. أنتم نور الهداية، أنتم للحق راية، أنتم نور الهداية، أنتم للحق راية، حطموا قيد البوايا وانصروا دين محمد. لستم عباد مال، لستم طلاب مال، لستم عباد مال، لستم طلاب مال، أنتم نور الليالي، أنتم جند محمد. ليس في الإسلام ذل، ليس فيه ما يمل، ليس في الإسلام ذل، ليس فيه ما يمل، كل ما فيه يجل، إنه دين محمد. إنما الإسلام قوة وجهاد وفتوة، إنما الإسلام قوة وجهاد وفتوة، والنظام وأخوة واتباع لمحمد. ينظر الكون إليكم يطلب البر لديكم، ينظر الكون إليكم يطلب البر لديكم، فاعلموا ماذا عليكم نحو تشريع محمد. وآله. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وآله. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وآله، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وآله. Na kuli be Suratu Yasin puuni mubini din pahiri ata maa ni, di mi alikauli puuni di ʒɛmi ni mubini kam ni faa'ida bee anfaani din beni dibaata ni yihi n-zaŋ sɔŋ. Mubini din pahiri ata ŋɔ maa mi zuŋɔ faa'ida din pahiri ata ka ti yɛn ti, ka naan tirisi lahi chaŋ mubini din pahiri anahi ni. Di zuɣu Haji Adam, Alu inna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. صدق الله العلي العظيم. Paɣaya ahsantum lala nyɛli ti chaŋmi ti paagi chɛfuri annabawa nim maa tuumbu maa ni kana tiŋ nim maa sani n-ti booni ba kuni Naawuni sani, ka bɛ niŋdi ba tipawumli ka zaɣisira, ka ʒɛm ba n-yuuni ba ka bɛ nyɛla bɛ nyɛla ʒirinima. Saha shɛli bɛ ni yɛra, Maa antum illaa basharun mithluna, Ti ni ni yuuni ya shɛm bala maa, yi pa shɛli pahirila ninsalinim, nyɛnya kaman ti gba nim ni nyɛ ninsalinim shɛm. Di di yɛn nyɛla yin yɛri ni yi nyɛ Naawuni tuumba, di yi di yɛn nyɛ yɛlimaali din ŋuna, ti gba naan tooi leei li, domin yi nyɛla ninsalinim ka ti gba nyɛ ninsalinima. Ti mi bi nyari wahayi, therefore yi gba pa ban nyari wahayi ʒiri ka yi ŋmara. Ka yɛli, Wa ma anzala Ar-Rahmanu min shay'in, Duma ŋun nyɛ Rahmanaa ŋɔ, wahayi shɛli bi shee na, o bi siɣisi shɛli na. In antum illa takzibuuna, yi pa shɛli pahirila ninvuɣ shɛba ban ŋmari ʒiri. Ka annabawanim maa tuumba maa ka bɛ labisi ba ka yɛra, Qaalu Rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursaluun. Ban bi yiɣisi bɛ suhu, bɛ bi zaŋ taashin hankali turi kani ka yɛra, Ti Duuma, O mi, inna ilaykum lamursaluun. Ti Duuma mi ni ni pɔri kaman tinim nyɛla tuumba zaŋ chaŋ yi sani. Wama alayna illa albalagul mubin. Di niŋ ka yɛtɔɣ shɛli pahirila tabliigi maa, n Duuma Naawuni tuuntali maa ka ti chɛ ka di paaya, din nyɛ tinim zaa zaa m-bala maa. Di saha ka chɛfirinim ŋɔ yɛli ba wula, Hajj Adam? Di saha ban suhu yiɣisimi shɛm maa ka yɛli, Qaalu inna tatayyarna bikum, Wee yi nyɛ yinim ŋɔ, yi zuɣubiɛɣutali maa ni yi baadulɔku maa. Di ni n-shihi ti, dama yinim chɛ ka ti ni leegi zuɣubiɛrinima ka nyɛ baadulɔɔkinima ni yinima. Bɛ maana annabawanim maa n-chɛ ka ban mali baadulɔɔk. Annabawanim maa n-zaŋ baadulɔɔku paai ba, ka yɛri, Tɔ! Yi nya lala baadulɔɔk shɛli yi ni zaŋ na ti niŋdi ti ŋɔ maa? La in lam tantahu, yi bi chɛ di yɛlibu. Dama yi bi kana ti yɛ booni ba n-kulisiri Naawuni sani, n-yɛri ba Naawuni yɛtɔɣa, n-yɛri ba adiini yɛtɔɣa, bɛ bi chɛ li. Lanarjumannakum, ni pɔri ti ni labi ya kuɣa. Walayamassannakum minna azabun alim. Wei ka di ko, ka bɛ lahi pahiri ni pɔri kaman bo n-chɛ ka azaaba din miiri pam ka di yɛn yi ban sani paai bɛ sani. Ka yɛli wula? Wula ka di lahi yɛli? A nya Naawuni daba ban ka taashin hankali o, kaalu ka ban an tuumba maa yɛliya, Taa'irukum ma'akum, ma yi zuɣubiɛɣutali ni bad luck di bela yi sani, yini n-ku mali yi bini. Ɛhɛn, di zaŋ ya mi ti da yina n-kul mali yi bad luck. Di gbunni nyɛla yi ni jɛmdi shɛli maa, ma dini n-nyɛ bad luck nyabili. Zuɣu biɛɣu tali paa m-bala maa. Yi chɛ Naawuni ka chani ti jɛmdi buɣa, zuɣu biɛɣu tali lahi beni ti paai din bɔŋɔ, to yi mini li mi m-bala maa. So di zaa ka di kpaŋsiri ti ba kaman yi zuɣu biɛɣu tali ni bad luck, yi mini li m-bala, yi bini n-nyɛ li, yi mi mini li m-beni. Ka yɛli wula yi mini li m-bala? A in zukirtum bal antum qawmun musrifun. Ka di yɛn nyɛla wato di teeya kaman taalim bon yɛn beni ka nir teeya yɛlimaali. Bɛ maana n teei ba yɛlimaali shɛli din nyɛ Naawuni gaŋsibu, Naawuni jɛmbu, Naawuni dolibu. Ka daa di teeya din bɔŋɔ di malila taali. Ka yinim ti kul yɛn zaŋ li chaŋ ti paai kaman di teeya zuɣu yin lab ba kuɣa, yin niŋ ba azaaba din miira. Bal antum qawmun musrifuun. Din be nyɛla yi nyɛla ninvuɣ shɛba ban kpahi yaɣi tarisi. Yi tɛha ni yi niŋbu shɛli yɛn kpuɣi ŋɔ maa, yi nyɛla ninvuɣ shɛba ban niŋ wula, ban kpahi yaɣi tarisi, ka yɛli wula? وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. Bɔ m-beni gbubi lala tɛha biɛri maa ni pilaani biɛri shɛli bɛ ni gbubi ŋɔ maa? Jaa'a min aqsa al-madinati rajulun yas'a, lala saha maa Buya maa puuni mu'min so beni ŋun niŋ imaani ni lala tumbu maa, o mi yiŋ bela tiŋ maa tariga ha katiŋa, ka o guui kana yomyom o ni wum lahibali bɛ ni maani shili ni bɛ tum tuumbu ŋɔ barina shɛŋa maa zuɣu, ka o guui paana. Qaala ka yɛra, Yaa qawmi ittabi'ul mursaliin, Hoi n niriba, dolimiya tumbu ŋɔ o, saɣimmiya doli ba. Dolimiya tumbu ŋɔ. O ni yɛli ni bɛ saɣimmi ka doli tumbu maa, dalili maa nyɛla domin ŋun lammi ka nya yɛlimaali shɛli din be bɛ sani. Lala baŋbu maa zuɣu ka o niŋ wula ka o gba booni ba ni bɛ leegi ninvuɣ shɛba ban yɛn nyɛ zuɣusuŋnima ka leegi ninvuɣ shɛba ban yɛn doli tumbu maa ni paabu na sarati. Ka o boli ba lala, o ni yɛli ba lala maa, Ka tom neeri li tiri ba ni bɛ baŋ daliri shɛli din chɛ ka o yɛri ba ni bɛ doli tuumba maa, ka yɛli wula, Hajj Adam? Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Ka o yɛli ba, Dolimiya ninvuɣ so, man la yas'alukum ajran, ninvuɣ so ŋun bi yɛn, o bi yɛn suhiriya ni sanyo shɛli, kaman o bi suhiriya ni o deei liɣiri yi sani. O bi yɛn bɔhiri ya liɣiri shɛli, sanyo shɛli ŋun bi yɛn deei li yi sani. Wahum muhtadun, ka ban nyɛla ban dolsira. Lala niriba ŋɔ bɛ bi yɛn deei liɣiri yi sani. Lala niriba ŋɔ bɛ pala ban yɛn deei liɣiri yi sani. Bɛ mi bi ʒi yɛtɔɣ shɛli paari ya, shee aliheri ban dolsiri ya mi. Ka yɛli wula? Di saha ka bɛ zaŋ bɛ nyinyɛri zaŋ bahi o zuɣu, fitina maa pumpɔŋɔ o zuɣu ni ka di yɛn naagi, ka sokam kul yɛr o yɛtɔɣ yoya, barina kam zaa ka bɛ niŋdi nia ni bɛ tum o chuucha, ka o naan yɛli, Man ŋuna yɛlimaali ka n nya ka yɛli, Wama liya la a'budu allazi fatarani wa ilayhi turja'un. Bo ka wula ka di yɛn niŋ pahirila la a'budu allazi fatarani, ka di pala n yɛn jɛmdila ninvuɣ ŋun nam maa, wa ilayhi turja'un, ka di ko ka di nyɛla o sani ka ti labira. Bo zuɣu ka n ku jɛm o? Bi maana o zaŋ ba mi labisiri yɛla ayi ni usulu diini puuni, n teeri ba bɛ asili bɛ duma yɛla, n yi ka o teeri ba ka baŋsiri ba bɛ mali labbu shee, dini n-nyɛ Kiyama. Usulu diini m-bala. Annabawa maa mi ban nyɛ annabawa maa so o laɣimla dibaata maa, o ni yɛli ni bɛ doli annabawa maa, annubuwa yɛtɔɣa m-bala maa. O ni teeri ba ya polo ka bɛ yina, ŋun nam ba, Mama a maagi a ni ka yuli a maŋ, a ni baŋ ni a bi nam a maŋa. A mi yi yuli din kɔɣi gila maa zaaha, yɛla pam beni ka a yuli li ka ni pahi a maŋ suɣilo. Nyam bɛ a yi neegi wuntaŋ ŋɔ, nyam ni'ima shɛli din be di ni, ka a mi ni di bi yi a sanna. Ka mi yi mi ni a mini ban beni maa zaa so ka di iko. Nyam pɔhim ŋɔ, ala ka a yɔra, ala ka n yɔra, ala ka ti yɔra, ka a mi ni ka a daaʒiifu ni ka di yirina. Ka a yuli ko kom luɣili kam, yuli ni'ima shɛŋa din kɔɣi gili ti zaaha. Ma bia musulimi, a yuli li, a ni baŋ ni yɛtɔɣa be o yɛtɔɣa maa puuni, ka o booni ba ni bɛ doli annabawanim maa, ka tom teeri ba wula zuɣu la a'budu ma, wula zuɣu ku, ni bimbo, la a'budu allazi fatarani. Ka di yɛn nyɛla n bi yɛn jɛmdi Duuma so bee ninvuɣ so ŋun nam ma n-yihi ma kalinsi ni na. Wa ilayhi turja'uun, ka labbu maa mi ka ti labila o sani, Kiyama. Usul diin maa, Musulinsi daantalisi di nyɛbili dibaata maa m-bala maa, n Duuma Naawuni gaŋsibu, annubuwa ni Kiyama yɛla ata ŋɔ ka di laɣisi li n-zaŋ wuhi ti, n-zaŋ wuhiri ba, ka yɛli wula yaha? Ka o na kuli pahiri ba dalili dalilinima ni bɛ tooi leegi hankalinima, ka di shiri yɛn nyɛla ŋɔ Duuma so ŋun nam ma ka n labiri o sani. N mini ya zaa so ka di iko, ka di yɛn chɛ ka n yɛn chɛ o baɣili, atakhizu min dunihi alihatan, ka n yɛn chɛ o bahi ka chaŋ ti pii Duuma so dabam. N kul chɛ lala ŋun nam ma ŋɔ, ka tom niŋ wula ka n labila o sani, ka n yɛn chɛ o baɣili, n kul yi o yɛla ni ka chaŋ ti jɛmdila Duuma shɛli. Ka naan ti bɔhi ba hankali yɛtɔɣa, In yuridni Rahmanu bidurri laa tugni anni shafa'atuhum shay'a. O yi to lala Duuma so ŋun nyɛ Nambozobo Naa ŋɔ, domin o bom ni o baŋsi ba, a daa kani ka a be kalinsi ni ka o yihi a na ka a ti beni ŋɔ. Nambozobo m-bala, Rahman m-bala maa. Ni'ima shɛŋa o ni niŋ n-ti a ŋɔ zaaha, Rahman m-bala maa, ka bɛ gba mi li. Ka o bɔri ni o baŋsi ba lala Duuma ŋun nyɛ Rahama Naa ŋɔ ŋun nambozobo pili ti ŋɔ. Ka di yɛn nyɛla ŋun lala Duuma ŋɔ yi ti yu, ka di yɛn nyɛla ka o yu ni o niŋ ma kaman ni chuucha shɛli paai ma. Lala duɣa shɛli yi yɛri ŋɔ maa, bɛ mali faabu shɛli ni bɛ faai maa, bɛ ni tooi faai maa. Shɛli bɛ ku tooi niŋ. Wala yunkizuun, bɛn ku tooi faai ma bahi, bɛ mi ku tooi suhu deei ma. Shafaa maa, bɛ ku tooi suhu deei ma, bɛ mi ku tooi fa ma bahi. Ka di shiri nyɛla lala maa, bɔzuɣu ka n yɛn chɛ o ŋun nyɛ Kudratu Jabbaaru Naa toori ŋun su kam ni kam ŋɔ, ka n yɛn chɛ o ka chaŋ ti doli lala din nyɛ yoli ŋɔ? Aai, ka yɛli wula? Wee mani ŋɔ, i shiri niŋ lala, tɔ! Ni pɔri m-be bɔrigiŋsim din do polo ni. Man de yi niŋ lala, bɛ maana n chɛ lala Duuma so fatarani wa ilayhi turja'un, Duuma so ŋun nam ma ka n chɛ o bahi, Duuma so ni labiri so sani ka n chɛ o bahi ka chaŋ ti jɛm buɣa, ka jɛm binshɛɣu din pa ŋun lala Duuma ŋ-ŋɔ. Man de yi niŋ lala, izan lafi dalalil mubin, n be biriginsim din do polo ni. Kpe maa di baŋsiri a mi kam, aliheri kam ka a yɛn bo dunia ni, kam ni kam ni kam ka a yɛn niŋ dunia ni, ka di pala a zaŋ li mi doli Naawuni soli zuɣu. Izan lafi dalalin mubin. Lala ka di baŋsiri a maa. Yin dee yi niŋ lala, to dalalin mubin ka a kpe maa. Bɔrigimsim din do polo ni ka a kpuɣi maa, domin lala bini maa di ku tooi suhudeega shɛli ni, di mi ku tooi faai bahi shɛli ni. Lala zuɣu ka a yɛn chaŋ ti bahiri a maŋ yoli lala maa. Oi, ninsali yi di n-tiɣi o hankali bi lahi tumda, ka a kuli nya ka nir chaŋ ti nya kuɣili ŋuni n-ʒili kana bee n-kpe mɔɣu ni nti bo ti gbirigu shɛli ŋ-ŋɔ. N kuli di wahala ʒi o hari nti paana yiŋa, ka lahi yuun o ka zɔri li dabiɛm, ka o leei o ni zɔri so. Wai, ni wula zuɣu ka dimbɔŋɔ yɛn varisa? O mi yi ti beni beni ka o kɔrigi nɔhi n-zaŋ ʒim maa viɛm viɛ o. O ni niŋ lala naagi, lala buɣili maa, ʒim maa gba, o maŋmaŋ o ku tooi niŋ li shɛli ka zɔhi kana nti di di zaa ka o ku tooi kari ba. Ka nir lahi ŋmaligi zɔri lala bini maa o, ka a kuli nya wula ka ninsal yɛn filim o maŋ paai lala. N kuli reduce o maŋ haari n ti leerila ŋun zɔrila lala kuɣili maa. To a ti zaɣisi Naawuni, a bi zo Naawuni, Naawuni yɛn chɛmi din ka n-kpalim ka a leegi a ni zɔri li binshɛɣu din yɛn varisira. Nyin dee bi zo Naawuni, to binshɛɣu kam zaaha mi ni varisa. Ba daa har ka kuɣili ti varisira, nyin ninsala. Oh. Saa yi mira o n-tooi vuugi o maŋ ka chɛ saa maa. Doo nyɛla daɣu ka buɣim diri na, o ku tooi miligi o maŋa, o ku tooi vuugi o maŋa. Di yɛn di o mi ti kabi zaa. To, n Duuma Naawuni, hankali shɛli o ni ti ti maa, Naawuni chɛ ka ti zaŋ li tum tuma. Mabihi, di simsi saha maa ti yi ti kul kpuɣi ŋ-ŋɔ chana, a ti nyarimi ka saha maa ka bɛ wuɣiri nuu tiri ma alaama kaman saha maa chaŋya. So ti mi kpuɣila alikauli mobiini maa, di simsi ka di di anfaani maa, ka di zaŋ li n-chɛri ka di paari salo maa. Musulinim amaana n-nyɛ li. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam o n-deei li, ka o zaŋ li baŋsi o dundɔŋ titali maa, o Ahlul Bayt maa, ka yɛli ni bɛ zaŋ wuhi salo maa. Ma di zuɣu ka o yɛli Kur'aani ni Ahlul Bayt maa. A ni yɛn karim Kur'aani fasara shɛli Laribanchi ni ka di doya free lala maa, din dola polo ni sokam dini m-bala. Amaa din be di puli ni maa din ŋuna, Shee a niŋla di daa amiliya. Yi bi nyari ti ni chaŋ ti lɔri amiliya maa, di chɛ ka n teegi. Di yi ti niŋ ka amiliya beni, wai afa zaɣ lan mali amiliya alahiri dali, alizumma dali, ka ti yina wuu kaman jiŋli ŋɔ ni muɣi shɛm ŋɔ maa ka ti yina zaɣ lan niŋdi amiliya. Ti zaa n-yirina, pa lala? Ka di lo n-na. Din lo n-na, ʒii maa ni di ŋuna yi zaa wumdimi ka bɛ bol o yuli ka boli paɣ maa yuli ka lo. Di yi lo n-na ka di chaŋ ha, salo maa zaa ŋun lee baŋdi paɣ maa? Niriba ala m-baŋd o maa? Aŋgo ko. Wula zuɣu ka yi zaa n-yina ti lo li? Ka wula ka di nyɛ o kɔŋko m-baŋdi paɣ maa? Ŋuni n-niŋ o amiliya? So lala n-nyɛ alikauli maa o. Di nyɛ general karimbu ŋɔ maa ka a yooli n-kuli karim li ka ti fasara maa n-lɛbigi li Laribanchi ni Dagbanli nti a pam ni tooi baŋ lala maa soochi. Amaa din yɛn be di puuni maa shee a niŋla amiliya. Di ni nyɛ ka a doli Ahlul Bayt ka bɛ tiri wuha. Lala n-nyɛ li. Amma bihi ti paɣiri nagaŋ Naawuni Kudratu Jabbaru Naa ŋun nam dunia ni din kam be di puuni. Ŋuni n-nam zuɣusaa ni tiŋgbani ka o nyɛ Duuma zaŋ ti binnamda zaaha baakidaya. Ŋun ka ŋmali buti yɛli kpee, o yɛli o ko unique. Ŋuni n-nyɛ ahadun, ŋuni n-nyɛ waahidun ahadun, ka lahi nyɛ samadun. N Duuma, ti paɣira ka yɛri alhamdulillahi rabbil alamin. Di simsi ka ti paɣiri Naawuni daa'iman, domin o daalikauli ni ni a m-paɣ o m-paha. Ti paɣiya n Duuma Naawuni pahi n-ti. O nyɛla Duuma so ŋun tiri ti ka ti na bo suhu. Ti paɣiya. Mabihi ti na kuli be yaashini puuni ka ti na kuli be maa n-yihiri anfaani anfaani shɛŋa din beni n-dalindi mubiinu ka tim kuɣiya alikauli mubiinu shɛŋa din be lala yaashini suura ŋɔ maa ni. Di mi ti nufi nyɛla ka di lee din yɛn niŋ salo maa anfaani m mabihi. Ti yɛliya ka labiri yɛliya m-pahira, dama din ti niŋ ki kuli wum mubiinu mubiinu ŋɔ maa, yi ti tɛhiri ni kaman ti yɛrimi ni kaman yaashin di ŋuna mubiinu kɔŋko n-su anfaani dini m-mali ashili. Aai, ka lala ka ti yɛra. Ti karim ni dalin shɛli polo goli ŋɔ ni puuni m-bala maa, Mubiininim ŋɔ ko ka ti yɛn kpuɣi yɛra. Di zuɣu so di ti chaŋ ti ʒɛya tɛhirimi ni ti yɛrimi ni di kɔŋko n-nyɛ ashili shɛli din be Yaashin suura ŋɔ puuni. Zuŋɔ ti ni gbubi shɛli nyɛla di dalinla Mubiini din pahiri ata. Lala Mubiini din pahiri ata maa ti pun tin ya. Anfaani din nyɛ dibaayi di ni, ka di guula zaɣ yini ni di pali alikauli maa zuɣu ni. Lala dini ŋɔ maa mi ni dalin shɛli nyɛla baŋsim. Ni di ni yɛn bo baŋsim ka di tooi ku bukaata ti o ka ku bukaata ti salo maa. Wa illa a ni tooi nya mashitɔani o mali baŋsim. O baŋsim maa di bi niŋ anfaani ti o balle salo. Yi nya baŋsim, di nyɛla binshɛɣu ninsalinim ni bɔri pam dunia ni ʒiɛya maa, amaa gaa ni yuli dunia maa, di mini jaahilinchi m-bi chana, di mini baŋsim chana. Jaahilinchi di ka zaashee dunia puuni m mabihi. Awali n-nyɛ baŋsim, a malila jilima salo ni. Lala n-nyɛ li. Baŋsim din ŋuna hali bibil bia ŋun pɔra yi mali baŋsim, o zaashee taɣirimi bɛ ni tibigi o domin din be o ni maa ni. Naawuni alikauli n-nyɛ li. Di daa niŋya mabihi ka shɛba daa ti yi Imam Ali Amirul Muminin Ali ibn Abi Talib alayhi salatul musallin wa zamani. Ka shɛba daa ti yina, bɛ mi daa nyɛla ninvuɣ pia, ka bɛ kana ti paag o ni bɛ malila bɔhisi, bɛ yino kam zaa yɛn bɔhila bɔhigu yini, amaa o tim bɛ zaaha ansa dabamdabam. Dama talahi n-nyɛli ŋun ŋuna Annabi n-yɛli ni ana madinatul ilm wa aliyun baabuha. Baŋsim kam zaaha dunoli m-bala maa. Baŋsim kam! Miri ka a filinli ti tɛhiri ni yaɣili shɛli bɛ ni booni shɛli baŋsim dunia zaaha ni laahira dini, Annabi dini n-nyɛ li, di mi dunoli Imaama Ali. A bɔri li lala n-nyɛ li, a jɛli gba lala n-nyɛ li. Ka tuuli ni baŋsim bɔhigu maa yɛn nyɛla yaa ni baŋsim. Ni ariziki ni lee gari di kpee. N nya ninsal ni kul bɔri ni o kul luɣisi har ti nya binshɛɣukam maa ni baŋsim mini ariziki din lee gari di kpee. Ka Imaam Ali yɛli, Tuuli ninvuɣ yino n-kana ti na zani o tooni ka bɔh o, Din lee gari di kpee? Ka o yɛli, Al-ilmu mirasul anbiya, wal maalu mirasul Qaaruun wa Haamaan wa Fir'aun. Wee a nya baŋsim? Annabawanim fali m-bala maa. Amaa a nya ariziki Kaaruna, Haamaan ni Fir'aun. Chɛfiri kaɣilakaɣila maa ni ban mi fali ni nyɛ shɛli m-bala maa. Ka o miligi ka yino mi kpana ti zani ka lahi bɔhi the same question. Ka o tooi ansa ka yɛli, Al-ilmu yaharisuka wal-maalu tahrisuhu. Wee nyini mi a nya a ni bɔhiri maa. Baŋsim dini n-gula, amaa ariziki nyini n-yɛn gul li. Imam Ali, Kalamul Imam, Imamul Kalam. Kai. Ka ŋun pahiri ata ka o gba kana ti zani ŋun ya lisahibil ilm asdiqa kasira wa lisahibil ma a'da kasira o ya mi dini o ya nya ninvuɣu so ŋun mali baŋsim o malila zonim pam Niriba yuri o mi. Ninvuɣ so ŋun mali ariziki pam mi ka o mali dimba pam. Ka o gba ŋmaligi ka yɛn deeya. Ka ŋun paari anahi gba kana ti sani zani ka o yɛl o, Al-ilmu iza tasarrafta fihi yazidu, wal-maalu iza tasarrafta fihi yanqusu. Wee a nya liɣiri, a diri li, wee baŋsim a diri li di yɛligirimi pahira. Amaa ariziki a dirili di filindimi. Ka o yɛli ni wei lala n-nyɛli ka o gba ŋmaligi. Ŋun pahiri anu ka o gba sani zani ka o yɛli sahibul ilm yud'a bi ismil ikram wal i'zam wa sahibul mal yud'a bi ismil bukhl wal lawm. Wei a nya baŋda ŋun mali baŋsim, baŋsim lana, bɛ booni o mi ni jilima ni tibigimsim yuli. Bɛ yɛn bol o di di malila tibigimsim ni. Jilima, jilima lana. Bɛ booni o di malila jilima, amaa a nya liɣiri lana, a nya ka bɛ booni ni biɛm lana ka galind o. To lala n-yɛn nyɛla salo puuni di kuli niŋdi bɛ bi yɛlli o tooni amaa bɛ kuli ŋmaligi bɛ yɛn o biɛm lana m-bala maa. Dama so ni bahi a bi nya o sani ka o bol o biɛm lana ka galind o. Ma bi ku tooi ti sokam. Wee, baŋsim din ŋuna ballee nyam ʒaamani ŋɔ radio ŋɔ, niriba yi paai miliyoŋ, a ni tooi yɛli yɛtɔɣa ka di niŋ bɛ zaa anfaani, amaa liɣiri yi galisi ka bo, a ku tooi tari bɛ zaa. A buɣisi, a yɛn tɛhirimi ni a gba yɛn leela faralan, di zuɣu a ku saɣi tira. Shee a dihi li sɔŋ. Ma lala n-nyɛ li, amaa baŋsim din ŋɔ a kuli yɛli li. A dini maa neerimi pahira. Ŋun mi deegi a dini maa gba yi zaŋ tuma ka di neegi o gba pahi, to o yulimiya. Ka ŋun pahiri a yobu ka o gba m-bari zani, ka o yɛl o, A nya a mi ni bɔhiri ŋɔ maa, Almaalu yukhsha alayhi min al-sariq, wal-ilm la yukhsha alayhi min al-sariq. Wee a nya ariziki Bɛ zɔrila kaman dabiɛm malimi ni nayiɣa. A ka suhudoo, a mali ariziki, dabiɛm mali a mi ni nayiɣa. Amaa baŋsim din ŋuna a bi zɔri shɛli ni nayiɣa, dini ka o kpuɣiri maa. Dama ŋun yi yuli li o yɛn sabisimi, o kana ka nya litaafinim n-kuli yuli o yɛn sabisimi ka ŋmaligi, di ka bukaata ti o. Amaa liɣiri din ŋuna a ka suhudoo, yuŋ yi paagi a, yi bi nya bɛ ni kpariti liɣiri shɛm bee yi bi nyari banki bɛ ni niŋdi li shɛm? Wai! Liɣiri maa maŋmaŋ ni do shɛli polo maa yaa, kuriti ka bɛ dihi dihi li, di dunoli maa shaafinim maa nyɛla zaɣ bɔbili ka bɛ kpari li ka tom kpari li du shɛli puuni, lala duu maa yaha ka bɛ lahi kpari di pahi. N-ti naan yina sambanni maa ka bɛ zaŋ kuriti kparikpari li zaaha ka niŋ gilaasinima. Ka naan zaŋ kamɛranim ŋɔ niŋ ka di gba yuuni li, ka di ko ka lahi zaŋ atatabisi ninsalinima ka bɛ gbubi marafanim ʒɛya guli li. Dimbɔŋɔ maa zaa din nyɛ bo, din nyɛ liɣiri maa bi ka suhudoo. Amaa baŋsim din ŋuna a kuli chanila a bini soochi. A bi zɔri ni nayiɣi ti kana ti bɔri ni o muɣisa. Ka o yɛli ni o wumya, ŋun pahiri ayopɔin, sahibul maal yuhasaba alayhi yawma alqiyama wa sahibul ilm yashfa'u ikhwana yawma alqiyama, ni a nya liɣiri ŋun mali liɣiri kiyoma dali bi niŋ o hisaabi o ni nyɛli shɛli ni o ni dili shɛm. Amaa baŋda o baŋsim maa o ni tooi zaŋ li n suhu deei o mabihi kiyoma dali. Ŋun pahiri anii ka o yɛli, Almaalu yandarisu bi tuuli lmudda walmururu zaman walilm la yandaris wala yabla. Amaa a nya baŋsim yaha, liɣiri a zaŋ li sɔŋ ka di yuugi, di tooi daɣirimi ka saɣinda. Yi yi bi chɛ ka di lɛbigira, di kpihindimi, di saɣindimi. Yi gbaai bɛ o, wɛ amaa liɣiri din ŋuna ayi din bi niŋdi lala. Ɛ baŋsim, baŋsim lee bi niŋdi lala, liɣiri din ŋuna ayi a kuli zaŋ li sɔŋ ka di yuugi ka di bi lɛbigira yɛlli ni paali. A bi take time gba shɛba Naawuni daba shɛba ni kana n-ti kpe di puuni di yi pa ban yɛn zu shee ban yɛn niŋ wula ban yɛn ŋubi li. Awei lana ka o yina ka yɛli, Al-ilmu yunawwiru al-qalb wal-maal yaghsi al-qalb. Wei yi nyɛ baŋsim, di neerila suhu ka di niŋ haske. Di ŋmanila firila ka di neei suhu. Wei amaa a nyɛ liɣiri, di kuurila suhu ka suhu maa kuugi. Ŋun pahiri pii maa mi ka o gba kana nti bɔhi, ka o yɛli ni sahibul maal yatakabbar wa yata'azzam bi nafsihi wa sahibul ilm khadi'un zalilun miskin. Wee a nya liɣiri lana, a nya ka o mali jurimaŋkɔi ka duhiri o maŋa. Mali liɣiri yi ʒini nir viɛlɛŋga o chandi taɣirimi ka o yuri li, liɣiri maa n chɛ ka o chani ka taɣira. Ka o ʒi gba o ʒiya ka di taɣira, ka o lari gba ka di taɣira. Liɣiri maa ni beni maa. Ɛhɛn, amaa a nya baŋda, baŋsim yi ʒe nira, a'a, khadi'un, a yɛn nyami ka o kuli ʒiya kaman o bi n-kuli ʒiya baalim, ka o zuɣu ka di chaŋ tiŋa, o bi yɛri yirim, o bi lari yirim, o kuli bela din simsi shɛm. Di saha ka nir ka bɛ zaa yuun o kurum kuli yuuni Imaam Ali faqaalu sadaka Allahu wa rasuluhu wala shakka anna Aliyan. Baabu madinatul ulum kullaha. Ka bi yɛli ni hakikatan na gaŋ Naawuni ni annabi ni bi yɛli yɛlimaŋli. Imaam Ali, baŋsim zaaha dunoli m-bala maa. Baŋsim kam zaaha di dunoli n-nyɛ Aliyu. Mabihi yi nya waligimsim maa bee bo baŋsim ni ariziki. Lala zuɣu a ti bɔri li yaa, m mabia, di mali a ni yɛn zaŋ shɛli n-suhi a Duuma Naawuni. O yɛn taali, o yɛn taali mi ka di kul kana direct, ka lahi chɛ ka a baŋ a ni yɛn zaŋ li niŋ ka di ku bukaata ti sokam zaaha. Binnamda zaaha yɛn dirila di daanfaani. Yi bi kpahindi dunia maa zuŋɔ m mabihi. Shɛb malila baŋsim maa dunia ni, zaamani shɛli ti ni be ŋɔ, zaamani yɛriga. Baŋsim mi, baŋsim yɛriga ka bɛ mali li, amaa ka bɛ zaŋ li tumdila barina. Yi bi nyari zaamani ŋɔ nuclear technology ŋɔ maa, nuclear, nuclear bomb. Lala baŋsim din nyɛ nuclear baŋsim ŋɔ maa, a ni tooi lɛbigi li. Kaman Iran ni niŋ shɛm, Iran nim ban ni bo lala baŋsim maa, Nikula baŋsim maa, ka bomp yɛla m-muɣisi ba, ka bɛ yɛli li n-yɛli li. Ka Imam Khomeini yɛli, ka Ayatollah Khamenei ŋun kuli ʒiya ŋɔ, hafazahullah ta'ala, ka o yɛli wula? Ka yɛri ni kaman haram n-nyɛ li ni ti mali irin lala maa, because a mini so yi zabiri ka a lab o li, ŋun kam mali nyɛvili kam din be nimaani zaaha yɛn wurimmi. Ka bɔ ka a niŋ maa? A mini Naawuni n-zabira a? A ni tooi zabi Naawuni? Tiŋgbani maa maŋmaŋ gba a kuri li mi ni lala bɔmpu biɛɣu maa. O ka bɛ haraam n-nyɛ li, bɔ ka ti yɛn niŋ ni din bɔŋɔ? Di simsi la ka ti lee malila tɛha shɛli a ni yɛn zaŋ li lɛbigi li shɛm ka di niŋ anfaani ti salo. Lala zuɣu a yɛn nyami ban yɛlimi ni di technology maa ka bɛ bɔra ka bɔmpu maa ka bɛ bɔra technology maa. So dini ka bɛ zaŋ tumdi tibbu tibbu shee. Dɔriti dabam dabam bɛ zaŋ li mi kpe medicine puuni n tibira ka bɛ zaŋ li kpe electricity ka di tiri ba power luɣili kam ka di nyɛ soochi. Man nyami ka so n yɛli ma n kuli kpuɣi Tehran na chaŋ kum palli maa soli maa di gari kpe ni boliga ka di nyɛla street light n nyɛli hari ni kum. Alaafee n bɔŋɔ street light yee pala furila maa n nyɛli from Tehran. N zaŋ chaŋ hari ni kom di zaa nyɛla street light double double left and right left and right ka di kuli niŋ hanyii lahaʒiba ka n yɛra maa ni kula power maa n bala maa ka bi zaŋli soochi lala n lahi nyɛla agriculture kobu kobu yɛltɔɣa ŋɔ maa ka bi zaŋ li kpɛ di puuni ka di nyɛ soochi tiriba. To din baŋsim din mali alibarika m-bala, ka baŋsim shɛli a yɛn niŋ ka a zaŋ li varisiri a taba n-varisiri ba dunia kam na ni ti beni varisiri taba. Di bi viɛla. Saha maa ni kpɛni shɛm maa di taitiri ma pam. N tɛha n kuli yɛn baligiri la n yɛtɔɣa maa. Pahimiya suɣilo. Ee, domi m na bi yɛli ni yɛn yɛliya shɛli maa ka bi wuɣiri nuu tiri ma ashaari lala maa di taitiri ma mi. Mabihi Musulinima, A yi yina ni a ti bo baŋsim n-ŋmaala yɛtɔɣa maa bahi ha, din yɛn chɛ ka n niŋ yomyom. Domin Iran yɛtɔɣa maa bɛ ni kpaŋ bɛ maŋa technology shɛli bɛ ni booni nanotechnology dunia nyaaŋa zuɣu ka n yɛri ya ŋɔ, bɛ kpaŋ maŋ maa zuɣu pumpɔŋɔ bana n-nyɛ the fifth dunia nyaaŋa zuɣu nanotechnology puuni dunia zaaha. Bɛ nyɛ musulinim maa, man musulimi a wum ŋɔ ka a yɛli Allahu Akbar, At-Takbir. Di bi nyaɣisa. Dama musulinim bala maa je chɛfurinim ban yi mala ka a kuli yɛli ka ka yɛn doli ba ni wula zuɣu, bɛ zuɣu ka baŋsim kana. Ka Annabi gbubi baŋ dunia zaa baŋsim ka Imam Ali nyɛ di dunoli ka a yɛn dolo ka kabi lala baŋsim. To nyɛvili ni alaafee yi nyɛ Iran ni ti yɛn lebigi dunia nyaaŋa zuɣu shɛm. Maadaama bɛ gbubi Annabi ni Imaama Ali bun chaŋ katiŋa. Mabihi, a ti yɛn bo baŋsim ka di yɛn nyɛla Naawuni sani ka a yɛn bo li. Kpe ŋ-ŋɔ ka a yɛn yɛli a kari maa zaaha. A mi yɛn yɛlimi, N Duuma Naawuni, tim ma baŋsim din yɛn niŋ ma anfaani ka niŋ salo anfaani. Baŋsim shɛli niriba ni yɛn nya ka di niŋ ba anfaani har di yi nyɛla n lahi ka n nyɛvili ni yi kpimi gba ka di na kuli niŋdi salo maa anfaani. Ka bɛ nyɛla ban ni diri di daanfaani. Ka a leei di taba, a ti kuli yɛri salo salo kaman yɛtɔɣa shɛli ti ni mali ŋɔ yi ti yɛri salo kiima Musulinim ka n yɛri maa, domin lala anfaani ŋɔ nyɛla Musulinim dini n-nyɛ li. A mi yi ti nya lala baŋsim maa yaa, Musulinsi hachi ni yɛn nyɛ shɛm, a bi yɛn mali dabiɛm ni a guli li, ni a taɣiri li, ni a niŋdi li. A bi niŋ lala, ka di kuli nyɛla nyin kuli yimina ti kuli yɛli ni nyin kuli bɔrila baŋsim. Baŋsim kɔŋko ka a bɔra, n Duuma Naawuni ni tooi ti a li. To amaa ka di leela dahimbu zaŋ ti a, domin a daa bi ka. Ka woligi. Nyin kul yɛrimi ni a kul bɔrila baŋsim. A ni bi ka ka woligi maa, din yɛn paagi a yɛn nyɛla a yɛn feeli mi. A nya baŋsim maa, amaa di ka anfaani, di ŋmarila daŋ, di turila niriba, di bɔrila vuri, di kpɛhirila niriba buɣim ni. Irin lala ka a kul yɛn yɛra, ka a bi su buɣim, a mi bi su alijanna. Nyin ni kul yɛn kpɛhi so yonyo, a pun kpɛh o buɣim. Lala maa bi viɛla. Chɛ ka a noli maa yɛri din viɛla. Naawuni kpɛhi n-ti zaa alijanna. Ka ti yi kpe alijanna maa, di yɛn boola a dini. Lala zuɣu ti yɛn karinla bukaata shɛŋa a ni yɛn niŋ ka lala baŋsim maa ka di leegi a ni yɛn nya shɛli ka di mali alibarika ni anfaani. Mabia a yuli viɛlɛŋga lala mubiini shɛli din pahiri ata yaashini puuni maa, n Duuma Naawuni ni yɛra, Inni izan lafi dalalin mubin. A yɛn kpahimmi ka nya kaman lala aaya maa din do lala mubiini din pahiri ata maa zuɣu ni di nyɛla aaya din nyɛ 45. 45 maa mi a laɣim li a la ka a nyɛla ayɔbu. Ka lala n-nyɛ li. Yaashin mi zaashee Kur'aani maa puuni a gba pun mi li, di nyɛla pihita ni ayɔbu. A mi yi zaŋ lala ayɔbu ŋɔ n-ŋme n-kpe pihita ni ayɔbu ŋɔ ni, di yɛn ti a la ayɔbu. Aaya maa 44 maa, a laɣim li ka nya ayɔbu shɛli maa, a zaŋ li chaŋ ti ŋme n-divide li niŋ 36 ni. 36 a divide li by 6. A zaŋ 6 ŋɔ n-chaŋ ti ŋme n-kpe 36 maa ni, pihita ni ayɔbu maa, a nyarila ayɔbu. So a gba yi maagi a ni yuli, ayɔbu ŋɔ yi chaŋ ti pahi ayɔbu maa ni, a la ka a nyara ka 40. Maka ma ni n-lahi yɛn yɛli ya 40 maa ni nyɛ shɛli. Di tiri a la lahabali, shɛba lahabali ka di yɛri a maa. A mi yi lahi maagi a ni ka yuli li viɛlɛŋga, a yɛn kpahimmiya. Yɛla yi ti nyɛ yɛl kpeeni ka di timsa n-gbirisa ka nyɛ musulinsi n-dalindi musulinsi daantalisi maa ni, din ni tooi chɛ ka musulinsi tirisi chaŋ tooni kaman ariziki, kaman baŋsim, baŋsim di yi niŋ ka a kal li n-kalkuleeti li, a bi kpahinda di chaŋmi ti shihiri ninvuɣ shɛba yi bi kpahindi li. A ti kuli ŋme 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 a ti nyɛrila 40. Ma lahabali ka di yɛri a maa. Lala 40 maa a laɣindi mi ka di ti a ata, ya polo ka di labisiri a maa. Innaka la minal mursalin, aya din nyɛ ata la. Ashe a yi 40 la a gbaaba gili ni wula ni wula di zaa bi zaa naarila annabi tooni. Innaka la minal mursalina. Ka din mi n-lee leei ti mauduɣu maa m mabihi, dama saha maa n yɛn yɛligiri chana, bɔ ti n yɛli ma ni n chɛli lala? Yi mi mi ni naa yi yɛri yɛtɔɣa, bɔ bi yɛr o ni o chɛli lala? O yɛn yɛlimi ti naa zaa. Ariziki bɔbila Usulubi nyɛla yim o waligimsim bela m-be di puuni, ka yi paai waliginsim maa yi nya li. So di yɛn sabila ayɔbu, buyɔbu, Amaa ka di yini kam zaa nyɛ ayopɔin, yi mi baŋ li sɔhila karim maa puuni bee yi bi baŋ li? Aa, di yini kam zaa, a piligi yaashini maa n-chaŋ ti paai mubiini din nyɛ tuuli dini maa, a ni nya ka a zani nimaani ka labi nyaaŋa nti piligi yaashini nti kana ti paai mubiini din pahiri ayi, ka lahi labi nyaaŋa nti paagi mubiini din nyɛ ata, ka lahi labi nyaaŋa nti paai anahi, ka labi nyaaŋa nti paai anu, ka labi nyaaŋa nti paai ayɔbu, nti labi nyaaŋa nti kana ti paai ayɔpɔin, ka ŋme n-gari chaŋ ti sheegi suuri maa bahigu. Di saha zaɣ yini ka a na nya maa. A mi maagi a ni yuli zaɣ yini shɛli a ni karim ŋɔ, a yɛn nyami kaman yaɣ shini yaɣ shini dibaayɔpɔin m-be di sabbu maa puuni. Ayopɔin ŋɔ a zaŋ chaŋ ti ŋme ayɔbu ni a yɛn nyɛla 42. 42 ŋɔ maa 4 plus 2 m-bala maa, 42 di yɛn taɣila ayɔbu. Di saha a ku baŋ ya polo ka a yina, ya polo ka a kuna. A sabi woligu maa naagi m mabia ka a paɣili, yi mi mi li, kom dibaala ka a yɛn zaŋ paɣili. Yi vaŋya kom dibaayɔbu. A yɛn bola kom dabam dabam dibaayɔbu, saa kom yɛn nyɛli mɔɣili kom, kɔbiligi kom, Zamzam kom, teeku kom, kulibɔŋ kom. Di zaaha a nya dibaayɔbu m-bala. A mi lahi mali koma shɛŋa dabam ni a ni yuusi zaa din pala taali, almuhim kom dibaala ayɔbu. Ka a kpaŋ a maŋa ka bo soli zuɣu tilaa n-daa m-bala n-yi a mi ni ti baŋ ariziki shee maa, ti yɛlimi ni a bo daani tilaa yi teeya, amaa kpe ŋɔ ka daani ariziki dini m-bala maa, amaa dimbɔŋɔ ni nyɛ baŋsim maa, baŋsim shee tilaa ka a yɛn bo. Di yɛn nyɛla makaranta Mahamadiya karim baŋsim ka a yɛn bo, makaranta bun karindi musulinsi shɛli polo di tilaa ka a yɛn bo. Di mi nyɛla shukuru mi ka a yuli bun karindi shukuru shɛli polo ka a chaŋ ti nya di tilaa, lala ka di yɛri a maa. Di nyɛ ariziki din ŋuna yi baŋya. Dimbɔŋɔ mi ni nyɛ baŋsim dini maa ya polo baŋsim bɔbu shee tilaa ka a yɛn bo m ma bia. Yi gbaari li, to lala n-nyɛ li. Ka di ko ka a kpaŋ a maŋa ka a chaŋ ti bo mɔɣa ni tilaa, ka lahi tom chaŋ ti bo din nyɛ baŋsim ka a yɛn bo maa. Di nyɛ Mahamadiya ka a nya takara n-kuli ŋmaai takara shɛli din kuli gbubi Mahamadiya Musulinsi yɛtɔɣ shɛli. Ka a teegi lala takara maa n-zaŋ pahi di ni, ni di mali sabbu shɛli maa. Di mi nyɛla silimiinshili shikuru shikuru binya ka a nya peeji shɛli n-chee li zaŋ pahi di puuni. A nya nimaani bee o nyin bo mi din ʒiri shɛli, nyin kuli zaŋ niŋ ka a nya lahaʒibisi. A nya ti laannim ŋɔ zaaha yaa ka a kɔrisi kɔrisi li ka paɣipaɣi li ka di yi domin din nyubu be di puuni. Ka a chaŋ ti nya tahaʒia, tahaʒiɛɣu, taasa m-bala maa gbɛngbɛhili ni taasa, ka a nya li, ka a kpaai li niŋ di puuni ka pol li woligu maa. Amaa ka a baŋ ni kaman di nyɛmi a yɛn nyurimi ka ʒɛra daba ayɔbu. Amaa ka lee baŋ biɛɣukam zaaha di yi niŋ ka a yɛn nyu ka ʒe maa, A yɛn yɛlila a Duuma Naawuni yɛtɔɣa. Yɛtɔɣili ka a yɛn yɛl o, a mi ni yɛn yɛl o shɛm yɛn nyɛla yaa, a yɛrimi, N Duuma Naawuni, ninsalinim dolila soli m-bɔri baŋsim, ka bɛ laɣindi makaranta ni bee ka a yɛli shikuru, depending a ni bɔri shɛli, di dalila a ni bɔri shɛli, Mahamadiya ka a bɔra ka a yɛli makaranta ni. Di mi nyɛla shikuru dini ka a yɛn ni shikuru ni, ka niriba laɣindi nimaani m-bɔri baŋsim. Ka shɛba mi tooi chani mɔɣu ni nti bɔri baŋsim. Bɛ zaaha mi chanimi ni bɛ bo baŋsim. Nyin mi na gaŋ Naawuni ŋɔ Kudratu Jabbaaru Naa, nyini n-nyɛ ninvuɣ so ŋun tiri wula, ŋun tiri baŋsim maa. Nyini n-nyɛ ninvuɣ so ŋun tiri baŋsim maa. N Duuma Naawuni, lala zuɣu ka man ŋɔ a sani ka man bɔri lala baŋsim maa. A yɛl o lala yɛtɔɣa ka a zaŋ sɔŋ o maa. Din niŋ ka di yɛn nyɛla a yɛn nyurimi ka ʒɛri maa yaa, a nyɛrila a waligirila kom a ni tooi tooi shɛli n-tooi li niŋ dabam din yɛn nyɛ nyubu dini, domin din yɛn nyu maa a yɛn pahirila dimbɔŋɔ din nyɛ baŋsim dini maa a yɛn pahirila shiri ka pahi mɔyalim. Di puuni, lala n-yɛn chɛ ka a waligili ma, ka a tooi din yɛn nyuri maa n-niŋ li di ko. Bayan a polli naa maa, ka a tuui li dabam, ka niŋ a yɛn nyu ka a niŋ yɛlim, bini, mɔyalim mini shiri m-pahi di puuni. Maa mi ni di nyɛ ariziki dini ti ni so yɛliya sɔhila maa, a ni tooi nyuri li any time, asiba n-nyɛ li, wuntaŋ ni n-nyɛ li, yuŋ n-nyɛ li, a ni tooi nyuri pa taali. Amaa di nyɛ baŋsim dini ŋɔ m mabia ka nyuri ka ʒɛri ŋɔ maa, yuŋ ka di niŋda. Yuŋ ka di niŋda. Di nyɛ baŋsim dini maa, yuŋ ka di niŋda oo. Ariziki dini maa din ni tooi niŋ yuŋ, din tooi niŋ wuntaŋ ni. Amaa baŋsim dini yuŋ kɔŋko ka di niŋda m mabia. A mi yi nyuli yahaya, a bi bi nyurili ka chaŋ ti dooni gbihiri gabaadaya. A di kpuɣirila litaafi shɛli har di nyɛla line dibaayi kɔŋko ka a ni karim, ka a kuli karim line dibaayi kɔŋko ka naan dɔni. A niŋ lala, a nya ni bɔri ni a baŋ shɛli. A yi a tum lala, di nyɛ baŋsim dini ŋɔ ka a niŋ bee ariziki dini ka a niŋ, a tooi niŋ li di yuugi m-maan yuugi har ti yuugi chira ayɔbu, di ku tooi gari chira ayɔbu. A ni baŋ ni kaman ya a bo Naawuni sani baŋsim, a ni baŋ ni kaman a bo n Duuma Naawuni sani ariziki m mabia. Assalatu wassalamu alayka ya Rasulallah. Assalatu wassalamu alayka ya Muhammad ibn Abdullah. Assalatu wassalamu alayka ya khayra khalqillah wa ala ahli baytika at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mabihi saha maa chaŋ ya zaa zaa ti yɛn karinla Suratul Nasr. N suhiri nagaŋ Naawuni o pahima Annabi ni o yiŋnim nasara, ka chɛ ka ti be lala nasara maa puuni. Saha maa chaŋya ti bi yɛn wɔɣiligi yɛtɔɣ shɛli yaha, ti karimiya Suratul Nasr maa. Bismillah jama'a. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وياتي قيامة بدلها حتى يقال كيف لها حتى تجوز وأهلها يا مرحبا بك فاطمة. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وياتي قيامة بدلها.